A última hora el 7 y el 10, listos, y están en carrera los participantes de la quinta válida. Mala para Fer Duhaume, mala también para Small Neartic. Queda en el último lugar, a la delantera en los primeros 100 metros viene Nabucodonosor a pelear por el primer lugar, mientras que por la parte central de la pista se incorpora King Kur para el segundo a Pescuezo. En el tercer lugar corre por fuera Rey Breogán, en el cuarto Pedro Ponciano, quinto avanza Tulio Dadivid, después el Gran Seca, más atrás está Padrino, detrás de Padrino viene corriendo Water Times, están quedando Small Neartic en el penúltimo, último lugar para Fade Wome. 24-1 el parcial de apertura, van a la curva de los 800 metros y está por la parte interior de la pista ahora pasando a dominar la carrera. El número 9, Charlie Brown, está en la punta. Mientras tanto, King Kur se va un poco hacia afuera. Queda en el segundo y ataca Rey Beogán desde el segundo lugar. En el cuarto quedó Nabucodonosor. Charlie Brown tomó tres cuerpos y resuelve en la delantera en 46 exactos los 800 cuando giran la última curva. Entran ya en la recta final. Charlie Brown dominando. King Kur trata de volver a la pelea por el lado exterior. Beogán viene para el tercero. El Gran Seca para el cuarto. King Kur enfila el ataque contra Charlie Brown. En los 150 metros finales se defiende Charlie Brown, insiste King Kur por la parte exterior, King Kur por fuera, Charlie Brown por dentro, se defiende en la punta Charlie Brown, insiste King Kur pero no alcanzará, ganó Charlie Brown al número 9, segundo King Kur, tercero en la raya, Pedro Ponciano que remató tarde, cuarto Rey Breogán, quinto el Gran Seca, después Tulio David, con Padrino, Water Time ante penúltimo, Nabucodonosor penúltimo, a Fer Duhaume último, Small Neartic. Sorprende.